Oko traži ljepotu, ali duša traži milosrđe. Volio bih se ušuškati kao snijeg u neko spokojno carstvo sjete i razmišljati o zimzelenim krajevima u kojima su samo mir i toplina. Priznajem, volio sam uvijek tužne, onako u ljepoti, u dubini, koje izrodile su svoju tugu na površinu da im se poljuljao temelj. Oko čeznulo je i prečeznulo, ali nije moglo objasniti privlačnost mekoće, koliko god vanjština bila zamamna i fina. Nešto joj nije dalo da milosrđe nadvlada. Volio sam razmišljati o pokretima duše, osjetiti ljubav u rani duše koja bila bi po strani. Najmekši dodiri nisu mi znali reći zašto mami izvor toj milosnoj sreći. Tražio sam ljepotu u silueti žene, nisam mogao spoznati divote njene. Milosrđe me rastopilo kao snijeg, oholo srce pobjedilo je kao brijeg. Lijepa je ljepota, požudna i tjelesna je, al na koncu u sebi isprazna je. Nisam volio oči važne ili anksiozne njene. Najljepše bile su oči milosrdne žene.